Wala na may kaususur may. Koy kikia ayo sa mga biso. Koyo kinga ingar su engore. Ano may fay? Wala nga mulumulum may mono kalum kamu. May fasingon mo. So, po yung nila pa nga makafaasoro kino-kino. Nei masika nga ka may. Hello ko. Wala na may fay. Nasid. Yo nga suka uso may kuan may mangay desu. Si okti le me aso. O sa uso ano? O sa wala ka ko ingo. Sabaw. Dalang kang lo sabaw. Asin mo may meri. Kiola usala kulo ka vale mo. Akerola, usau ka marisi ka mai fa ka mai ka ngaka ngai rumo. Ele ke sau porpa. Ola usau. E pa mai a or pikola ka mai. Le lo pole pasa va va si pare ngo a makasu e mai. Chau na ko ing. Sau ale wo ka mai inga mama. Oye se ala ko ba ai ka ngore. Ko ang ko. Ele si si pau. Por menenga ka sa ko inga su ako se ka wala usu. Ore ka wala su ka menenga sa. Manga yo, mali wo sa yo vai. Manga sa or fengo. Sa kami me ole. So na ko ir ko ing. Ko inga. Ken. Fengo oficina. Kasia sila ko inga to mo si suka ilang ilong. Alena fakal mi ko. Sed. Ye ke fa no ngombe ora mga FM fisi di po mo se suka se fa de olo le kinga ya. Ai mo. Saud ko inga ako ngwen mo se suka I ko inga pe Mayala uno kapo ai meyu. Mai anga ka kar sa nga sa ko se ka karo Yesu se suka olele ya al mengai. Yo okay. Yoi. Tapi non. So atal fatul mai manga tato tunu le fiaf. Asia tato pukalame le atina sunga Leota Tusi na fionga salailua lana faso ya ile afonga fo ole fatino lana tina ore talo ta mu maniso metuto ya wa fo se manu ya luna enga papo pongo tato pukalame awala ni mari O pola apostolo Paulo ilo na tali fale anganga o Timoteo. Fai mai a fai ele tausi e se tasi ilo na ainga. A fai fo ele sili o na tausi ie maumaia. O whaafitia e ia le whaatua tua. E sili fo ilo na leanga ile ua le whaatua tua. O lota oto ito tono ia upu wha amalosi le apostolo le tāua o le mtawhai oi. O le ngalue e tausi le ainga ma le loto o le tino lea o le whaatua tua. Tala fea unga le leile nei fai tau. Ma le moli maua le tātou polkalame. I le soifua ngalua o le tama ia Leota Tusi. O le fio anga o sala ilua. E pei o na asiaila na tina e o le whaato anga talo. O le soifua anga o Leota sa soifua e le moto o polu ilona ainga. Pei tai sa mau polo i le tina o le ainga i le fio anga o sala ilua. Ma o ina foi. O lo whaatino ilo na soifuanga lue ala ila na tina e na sia ele polkalame. E se whaasoa whaasama noa maritama. Sa ia tangi tala ai ma toi tō ma natu ile amatanga mai o lo la ainga. A o taupa palu se lumana I mai le matima ma le tango lima. Ele ai seala ngā tupe sa wha moi moi iai e tua mawanga lima iai le tausinga le ngata ile ainga. Ai mai se ina ua whaatangata ile atua lo la ainga e ala isi ala whanau. Ile moli mau a Leota, e pau leo se ala ngā tupe maseta mau ainga sa manatu iai. O se atina e ala ili whaatoanga. Ile ngata mori fufonga tau mawha. Ai a mau i fo se fisosoani mo se tupe mosio na ainga. Ole ngai wha moi moi. Ia ore kaua ki e inga o ainga. Kaua ki e inga o ainga. Ia waka kau mai fo I ngai lar. Ia e se fo ia wingo ngakara kop. Ia moi ka ia maraka ngarui. Ka kere fo ia ia kaika. Olo fala si o mako ainga e mai sur fanga. Ia wala inka un fai ngilia.
Ia o le kangi amo whaakari i le whaamoe le malo o lupe. Ia o ngā rue au ia kaua le whaamoe mo lumunga. Ko ulu mai ngai whaamungianga i le rofo le ri ngai kimo susu waile ia au. Ko ulu mai au ngai me kari aile. Ia ua lewa na whai langi ni fōlau ngā le tina o le ainga ina wawala au le atua. Pe tai o le tamai a Leota sa na whalawa ma le tausinga o sia na whanau. Pe tai o lana ia lea mori mau, i se afuanga tele o lona nau e whaatino le whaatoanga e ui i le whaingata. O lona nau o lofa i sia na whanau, ai maise o le tau atina ina o lona ainga, ma le tautua ina o le ngānue ngā le atua. Kai e lofa i le ainga ma le whaangau, ai maise o me whai kongo te kāresia, loko. Misio me fio lolo fo mo wal seleng ave nga kai mo wal seleng i nga kai e tafa ese fa so la fa yatina e talo i tato pokalame o disi fo yatina e mo mau i la to o lo fatino ina fa le ola le tamu e fu i le lawi le ele disi fo ya mafuri e tele lava i le talo pe tai mo le tamai ya Leota i lana mo mau sa tu ulava ilalo so se mea ile ele a tonu e tupu maola e asi al tato por kalame le atina el tama ele ngata uola le taamu e mese fo ile ufi malitalo o lana ia mori mau o le afio anga o sala ilua e faale ola le taamu pe tai o le mori mau le o le tangata fina usa to to lava malona fatu atua ile mautinoa e manuia ilo na ainga ai maise o siana whanau, ai whaamoe mea uma i lea tuana te whaatupu. Kai reka ke alua ai. Ke alua so se mea. Leo waka whaia le upu fōi lea ngā whai le lulu saiko. E mai ngā alu le lulu saiko, lulu le ele makuku, lulu le papa. Ai ko a maua le mea ngā rūrū ia i le. Ngā wai uranga whiwhiringa malanga sa iringa, parapara. E o mako, whaale ola rā mea ngā ka mōingi. Ai ngā ngō kua i lalo, o ngā rūe aso se mea. Kua i lalo i loa i le ola ma le, i loa i le ola ma le ola le, o le mea ko. Ia, le ua whai ako. Le ai maa ngai a mo ia, le ola whaakasi ia. Le ufi male kamu o le atina e le tamai a Leota o lo ola le iai le taamu o le ufi ma le talo pe tai ua ilonga foi le tia pula ua mafuri ai le soifua ngalue o le tama ke mafuri mea maka ia ma le mumu ia e maisi o le karofusi le iai kusa umawa e nga ia o lo kele anga i kua lama e kamfuaiese maumanga li iai tau atu por kalame o lo si o mia le atina e le tama ia Leota i le palau papa e lipi mai i la au seitulou o lo maua lava i totonu o le whanua sa fesilingia le tama i sona fina ngalo ma sela ngona na afuai ona le tangi mo se feso soani pe talia foi le whamoe moe ma le whamama a venga le malo pe tai o lana tali ma lana mori mau na mautino ai o se tangata e le whaatalitali pe whamoe moe e tangi limo nisi e mai ese fesoa soani. Pe tae sa su e lava matangi i lima ma me maua ilona ele. E su ese lumana e manuia mo lona ainga e meso siana whanau. Lala fo ilea na ia matuafi naua e whaatino mea uma. Ua mawhai o na maua i tutonu o lona lava lau ele. O au mara o langa karu mainga ma mafuka mo mako maro koma. Ele ku kaimi langa rue ngā o kilo iai. I o mai ngei la o whai langi fō lau ngā mako. Le la o kau foro ai. Kia lofa i la whaanga o fia ai. Maka ngā le sue mea ai aku isi ainga. Whapea leo ngā ainga. O sore a mea ka māroa lai whai. Ai le aru e whaise maumanga. O la mea ngā luki mā fōfō e. Ngā rue a ui a ki ngā el mako ainga i manguia. E maisia me whai e le kāresia ma. Me whai ngu. O le whakali a le mea rofa le kari. A o ngā rue a o whakuro wakari.
Sau la kao e lipi la au waku le. A whair kapa, a konga e arua maua mai se wa eskai. Ia, e foi me whai e lei ka me whangai. Kua e ai le. Ia wai pe a mō mai. E iai whawhitau leo la tina e alini tama. Ai sa moni mau foi por kalame o le no whanga lo whatino ai e whai singa o a. A wā le whanua sa moni mau Leota na whatino ai le lafu manu papalangi. Pei taisa le mawhai e ia whawhitau li o na tineia le nau nau alofo Leota. I ngā luenga ina ia maua se lumana i o siana whanau. Ma ia awan i matela ina pia samo i le ala. Sa tau mawhai lava ini metotia ngā lue ina ile ele. E ui le ngā hoa. Ma ua mori mawina le ola le iai o mea tuto. Ai o i tonu na afuaila na fautua ngā whaatamaha. Whaatangata whai ati nai. E le ngata i tupulanga o Samoa. A olona o au te tele. Na ia awhi aile tā ua o le soifua ngā lue. Ma le soifua whinau. Ai mese foi ona na tualalu. Ina ia awani a vea whaafi tāuri. E whai maala e sasa ano fuaile o la fina finau. E whaatino mea uma. Pe tai o le uto na wha malosi. Ina ia ave e sea le wha vai ma le wha palapala. Awa foi nei tānu mia i tātou i le aunga tā. Ai e sile o na fina finau i whaatino ati inai. Mai so le tāu o le soifunga lue. Mose lumana i manuia. O le mafu anga kupo ai le papika uli le. Se o le whawaiwai. Whawaiwai ama le paie ngai oi. E o le si me wa piwa kua le ava Samoa. Ka ke anga ia ka ke alu ka ke lakulai poko mai se paelo ava se ko fia kaulea. Ia o ia kai ia ka ke le paikio ai pule ala ko ien meng soifua mai. Kai malaka o ranga ngaola mai. Ia le fia ai le ke musu su e mea ku isi wale. Ka wale ai fole o kaika. Mori le nganga o whawhikai kere i le pule o le opisa o whakoanga. Ia e maise o i lako uma o e o ngā ruru e ai. O usom ko whawhinge, whawhoea lea whamoimoe. Ma lo whawhikai, kai le anga leo o kauri mainga ngei i kupe kele. Ia o wālawa se mea alofa mai ngā ko opisa. E kaumwhai ai ale, whakoanga ngei singei ki mawai ma le nganga whaalalo ia manguia kele o kou i ngei aso, whawhikai.
po fer na ka Sorry. tuli E sorry ki seli. Ya sorry me makia pono reka. ilo pukul Ah. me po pukul so Isi ka ko puku Afrika dia ide. mai na si fa ngako ke pulang ngai ke pulang aku saura ka ke long ngai ka mo me ngare dua ko pulu ka ke Wah, ko ba me ko ni ngalo par ngako sko ingolok. Loko Tusi. E manga ia fo ir ma fo ngo hinga. ele pia ai ko pia Wan mianga nga sa sko inga fa ngi mi. Ngi yakinga. E musu e Samoa sia nga fanga. Sia ai. Ko ia mo e ale kupe. Ko ele ai ngi singa pia po ngi singa le fa i me lo. Ai manga ia lang fa so. Ole ka u fo ir fa so sunga Leota. Ama sanga so i fonga do iswa Malili ya. Pio le kulanga fo ngai pio ngai. Le sila me ka u fa solo. Or kamo ire ola le le. Wa sila ku. Wa yola le yar kamo. Ya, la le mo ka kamo koma. Ila mane la wo ola ku. Wa kamo fai kama. Ya re ola umai. Ya ka u wo nga. ele me lo que causa ko fisi ko ke le penga a fe le ko ol fe ngona ma pa le ke vai ko Ya. vai Bai, ili fa kali le o kaisis. Mai amsi unga kari o meanga maua, ia ola au fo ia ola i ilipi. Pui ele anga me kwa lo le filio ile. Ia le ara fai wo le fa kali fo ia poro keki. Ia sa unga fo ile. Por kangi e lima sa vali masa ili. maka me ka Yo. E ai lo fa kali kali ia. Ma ia fa so asko inga. Mai vela ngatina. Ton wo ka wo fo mo oi pe ko ka ngonga le so Ie. Anga ise mau ka wo mo se ma. Maftai le sunga ya Leota Tusi o le feongo sala ilua. Na na fa sola na tina e talo ya manisi fu me pe tamu mo le ufi. Ya wa mafatu tonga fu fa fonga ngana tunu. O le sini ma fe au tau. Ale leon tatu ngalu lue macha. Ele fia aya tatu fa na mtu pulang fa ya. Le anga ya tu le rumna. Alesi ya sili lava de tangi o tato lima me tato te maua le malosi ma soifonga lu faftai ya Leota ya mo le fa so matango fi faftai fa lo fa to anga mo me alofa ya me se fo lango lango ino ni poklame fa per mtanga lu ngo fa to anga mfa nga faiva mo le fa so matango fi ba so fo ya le fo ila fa fonga ma mai mo tato botun la tato se e tu la po ya ele o se la po sunga fifia o la poasi ona tua ia o tasi ni o atina fe so ani mo ia me se foi o sia na ulotu tau tua ino foi o sia na ainga ba o se so poponga na ya so mnu teleina le fiafi ia fa so nga fenga me tatu tunu te ka fa uma nga ki pule ko fa uma me nga bai soli la soli aku ma mere ko so